IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dakkel na nakatulong dagiti kararamid a kalsada ken drainage kanala iti ili ti San Nicolas kareto a tiyempo ti panagbabagyo wenno pa nagtutudo. Segon ni Vice Mayor Napoleon Hernando saan nga alisto nga umadalom ti danom karagiti sumagmamano a lugar iti ili gapo karagiti drainage kanala ken naipasimpa a kalsada. Inyarig na nga iti kalabes ket apagbiitla nga tudo wenno arbis ket napaspas nga ngumaton ti level ti danom rason na saan na makalasat dagiti babasit a behikulo ngam tatanggat makitan ti serbi dagitoy a proyekto. Well, dagiti babaro na aramig nga kalsada na drainage canal ket so far ket mayarmad iti pinag-ayos iti dagiti danom ti tudo ket agdaynayon tayo ket i-monitor tapno may report tayo sa Ulyang Bayan o iti executive department no andat dagiti kasparikan mainayon nga pagpintasan na. Kabayatan na, in panamnaman ni Hernando nga agtultuloy ti panagmonitor da karagiti lugar nang runa ragiti adday ti low-lying area tapno maaksyon na nagsipod katapanawan na iti panagpabagyo. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.